قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري. والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу дин къардашларым, шунда бир Каспийскиден гелген къатынгиши бар, имамындан бир арап язгъан кагъызы да бар. Шо къатынны авлети, къызы ракдан авруй деп айта, печеньни рагы бар деп айта. Шогъар бираз операциягъа акъчасы етишмей, лечениягъа. Болагъанлар болагъан кёмегигизни этигиз деп айтып, жамаатыбызгъа тергев этип, багъып язгъан кагъызы бар имамыны да, оьзю шо къатында бар токътап. Шулай тюрлю-тюрлю аврувлардан бизин де, агьлю-авлетлерибизни де Аллагь сакъласын, я Аллагь. Садакъа гертиден шулай аврувлардан, гьар бир тюрлю мусибатлардан гери урагъан ишдир, бир сыйлы ибадатдыр. Болагъанлар болагъан кюйде шогъар садакъа этербиз, иншааллагь. Аявлу дин къардашларым, Аллагьу Таала къабул этсин, я Аллагь, барыбызны да тутуп турагъан оразаларыбызны, къылып турагъан таравигьлерибизни, къалгъан Рамазан айны оразаларын тутмагъа да Аллагь бизге савлукъ да берсин, тавфикъ да берсин, иман да берсин. Гечелерини ибадатларын этмеге де, къалгъан гечелерин Рамазан айны сыйлап оьтгермеге Аллагь барыбызгъа насип этсин. Къардашларым, бу Рамазан айны ичинде жумагюн айрыча сыйлы жумагюн деп санала. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадиси бар: «فضل الجمعة في رمضان على سائر أيامه كفضل رمضان على سائر الشهور». Рамазан айны ичиндеги жумагюнню сыйлылыгъы Рамазан айны ичиндеги башгъа гюнлени ягъында, оьзю Рамазан ай башгъа айланы арасында нечик уллу сыйлылыгъы бар буса, шо жумагюнню айрыча шолай уллу сыйлылыгъы бардыр деп айта, къардашлар. Шо саялы бу сыйлы жумагюн, Рамазан айны жумагюню, айрокъда оразалар да тутгъанбыз, барыбызны да Аллагь къабул этсин. Болгъан чакъы ибадатгъа белсенмеге тарыкъ, Къуранлар охуп, салаватлар салып, Пайхаммар алайгьиссаламгъа садагъалар этип, шулай бир сыйлы амаллар булан хасокъда жумагюнюне айрыча агьамият бермеге тийишлидир. Оьзю бу Рамазан айны Аллагьу Таала бизге бергендир, йылны ичинде бир ай этип, оьзюню ичинде этилинген амаллар бек сыйлыдыр. Бу Рамазан айны ичинде гьадислерде эсгерилген хас, этсе сыйлы болгъан амалланы эсгережекбиз, иншааллагь. Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисинде айта: «من حضر مجلسا من مجالس الذكر في رمضان كتب الله له بكل قدم عبادة سنة ويكون يوم القيامة تحت العرش». Ким Рамазан айны ичинде Аллагьны эсгереген мажлислерден бир мажлисге бармагъа къаст этсе, шонда барса мажлисге, Аллагьу Таала шо адамны гьар басгъан абатына бир йыл гюндюзлер ораза тутуп, гечелер тагьажжуд къылып, ибадат этгенде береген даражаны бередир деп айта, къардашлар. Бу Рамазан айны ичинде зикру мажлис, Аллагьны эсгереген мажлис, сонг динни гьакъындан насигьат этилинеген, бизин эс тапдырагъан мажлис айрыча сыйлылыгъы бардыр, къардашларым. Айрокъда шулай мажлислердир таравигь намазлар, Аллагьны эсгеребиз, зикру этебиз, тасбигьлер этебиз, Аллагьдан женнетни тилейбиз, жагьаннамдан къутгъармагъын тилейбиз гьар таравигь намазны арасында. Сонг хыйлы межитлерде насигьатлар юрюле, Аллагьны динине тюзлейген. Шу таравигь намазлагъа бармакъ да шулай Рамазан айны ичинде бир зикру мажлисге бармакълыкъ шо да дурдур, къардашлар. Шо саялы шулай мажлисге, межитлеге бараман деп айтып, нече абат алсакъ да, гьар басгъан абатыбызгъа бир йыл ибадат этгенни савабын Аллагь бизге оьзюню рагьмусу булан бередир, къардашлар. «ومن داوم على الجماعة في رمضان». Ким, деп айта, Рамазан айны ичинде жамаат намазлагъа даимчилик этсе, эртен намаз, тюш намаз, бары да намазларын болгъан чакъы жамаат намаз булан къылса, шу башгъа заман жамаат намаз булан къылгъанда берилеген 27 даражаны уьстевюне, жамаат булан къылгъан гьар ракаатына Аллагьу Таала женнетде арив шиша къала йимик уьй онгарадыр малайиклеге айтып шогъар деп. Шончакъы да уллу сыйлы зат бу Рамазан ай жамаатда юрюмеге. «ومن بر والديه بما تنال يده». Ким, деп айта, ата-анасына яхшылыкъ этсе Рамазан ай, оьзюню гючю етеген, къолу етишеген чакъы ата-ананы юрегин алса, ата-анагъа савгъат этип боламыса, савгъат этип, ата-анасы сюеген аш, шону онгарып, ораза чагъынга алып барып буса да, нечик болса да ата-анагъа тергев этип, шогъар яхшылыкъ этсе деп айтгъан. Аллагьу Таала шо авлетге, ата-анагъа яхшылыкъ этген улан-къызгъа рагьмуну гёзю булан къарайдыр, языкъсынмакъ булан къарайдыр. Ахыратда шо авлетге мен бютюнлюк этермен деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Шону ахыратдагъы къыйынлыкъларына кёмек этмеге мен бютюнлюк этермен деп айта. Ата-анагъа яхшылыкъ этмекде бу ай шулай айрыча сыйлы экен, къардашларым. وما من امرأة تطلب رضا زوجها في رمضان إلا كان لها عند الله ثواب مريم وآسيا. Бир къатынгиши Рамазан айны ичинде эрини разилигин алмакъ талап этсе, эрини разилигин талап этсе, гьар якъдан эрини юрегин алып, арив сёзлер айтып, эри сюеген ашланы этип, ораза ачагъангъа дегенлей, гьар якъдан къатынгиши эрини разилигин алса деп айта, шо къатынгишиге Асият, Марьям, эки де къатынгиши, Марьям Иса пайхаммарны анасы, Асият сыйлы женнет агьлуланы бийкеси, Фиръавнну къатыны буса да бек къатты кюйде динни тутгъан къатын болгъан. Шу эки де къатынгишиге берилеген савап, даража шо къатынгишиге бериледир деп айта, къардашлар. ومن قضى حاجة مسلم في رمضان قضى الله له ألف ألف حاجة. Ким Рамазан айны ичинде бир бусурман адамны мурадын битдирсе, гьажатын кютсе, Аллагьу Таала шо адамны къыямат гюн минг-минг къыйынлыкълардан къутгъарып, минг-минг къуллугъун, мурадын битдирер ахыратда деп айта. Бусурманны къыйынына, тынчына табулмакъда айрыча сыйлы бу Рамазан ай, къардашлар. ومن تصدق فيه بصدقة إلى فقير ذي عيال كتب الله له ألف ألف حسنة ومحا عنه ألف ألف سيئة ورفع له ألف ألف درجة. Ким деп айта Рамазан айны ичинде кёп уллу ожагъы булангъы, авлети, семьясы уллу бир адамгъа, къыйын яшап турагъан адамгъа садагъа этсе деп айта, Аллагьу Таала шо садагъа этген адамгъа минг-минг яхшылыкъ язар деп айта. Минг-минг гюнагьындан гечер. Минг-минг керен женнетде даражасын гётерир деп айта шо. Шо саялы юртну ичинде кёп яшлары булангъы ожакълар бар, ярылып турагъан ожакълар бар. Шолагъа къолубуз етишеген кюйде, болгъан кюйде аз-кёп буса садагъалар этсек, къардашлар, шо садагъада айрокъда шолай пакъыр-мискинлер, етимлер турагъан ожакълагъа хас окъда, атасы-анасы бар буса, ата-анасы ишлемей, ярылып турагъанлар бардыр. Шолайлагъа къол узатып, шолар булан, шолагъа кёмек этмек бек сыйлыдыр, къардашларым. أفضل الصدقة صدقة رمضان деп айта Муслим, Тирмизи риваят этген гьадисде Анасдан гелеген. Садагъаланы лап да сыйлысы инсан этеген Рамазан айда этген садагъадыр деп айтгъан, къардашлар. Шо саялы Рамазан айда айрокъда садагъаны кёп этмеге сыйлыдыр, къардашларым. اتقوا النار ولو بشق تمرة деп айта гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам. Жагьаннамны отундан оьзюгюзню сакълагъыз, хурманы бир гиччи гесегин садагъа этип буса да деп айта. Аз буса да садагъа, гьатта дагъы болмай, хурманы булан садагъа этип къойсагъыз да, шону булан сама жагьаннамдан оьзюгюзню оьзюгюз къутгъарыгъыз деп айтагъан гьадис бардыр, къардашлар. Бу Рамазан ай, къурдашлар, къардашлар, бирев-биревге ораза ачагъан заман, бирев-биревню чакъырып, ораза ачдырмагъа, оразасын ачдырмагъа да бек сыйлыдыр. Ораза ачагъан адамгъа кёмек этмек. Бир де кёмекге гьажатлы тюгюл буса да, къонакълай чакъырып яда къонакълай арив савгъатлар алып барып, шу ораза ачагъан заман бусурманлар бирев-бирев булан олтурмакълыкъ, къардашлар, шу да бир уллу сыйлы ибадатдыр. من فطر صائما في شهر رمضان من كسب حلال صلت عليه ليالي شهر رمضان деп гьадиси бар Пайхаммар алайгьиссаламны. Ким бир ораза тутгъан адамны оразасын ачдырса Рамазан ай, шо оразасын ачдыргъан саялы шо адамгъа Рамазан айны гечелеринде малайиклер дуа этедир деп айта. Рамазан айны гьар гечесинде малайиклер ибадатда бола, даим Рамазан айда айрыча ибадатда бола малайиклер. Биревню оразасын ачдыргъан адамгъа шо малайиклер дуа этедир гьар гече деп айта. وصلى عليه جبريل. Айрыча Жабрайыл малайик де дуа этегенде, бу Рамазан айны ичинде оразасын ачдыргъан, ачгъа кёмек этген чомартлардан геч, олагъа рагьмат деп айтып, Жабрайыл малайик де айрыча дуа этедир деп айта. صافحه جبريل ليلة القدر деп айта. Къадир гече болгъан заманда шу Рамазан ай ораза тутгъан адамланы оразасын ачдырып, шо къонакълай чакъырып буса да, шу кепде оразасын ачдырагъан адамланы айланып Къадир гече Жабрайыл малайик шону къолун тутуп, бетин, башын сыйпап, шо адамны сыйлайдыр Жабрайыл малайик айрыча деп. Шо саялы бу Рамазан ай къонакълай бирибизни чакъырса, башгъа ёлдашыбыз, дин къардашыбыз, шону чакъырышына жавап бермеге тарыкъ, къардашлар. Болагъанлар чакъырып, башгъаланы чакъырып, ожагъында да оразасын ачдырмакъ да шулай бир уллу сыйлы ибадатдыр, къардашлар. Оьзю бу Рамазан айны ичинде ораза ачма алгъасамагъа тарыкъ. «إن أحب عبادي إلي أعجلهم فطرا», — деп айта Аллагьу Тааланы сёзю деп Пайхаммарыбыз айта. Мени къулларымны арасында лап мени алдымда сюйкюмлюсю, лап мен оьзюню кёп сюегени деп айта дей Аллагь, намаз чакъыргъанда чалтлыкъ этип оразасын ачагъаны деп айта. Бирлер бола деп эшитемен, намаз чакъыргъан сонг, маркача намазын да къылып, сонг артда иче шо сувун, сонг артда ашай шо хурмасын. Шулай болмагъа ярамай. Намаз чакъыргъанда алып хурма булан оразаны ачмагъа тарыкъ. Шо Аллагь сюеген къайдасы. Артындан сув да ичип, уьч-дёрт хурма да ашап, артындан сув да ичип, сонг артда маркача намазгъа гиришсе, арив болур. Сонг маркача намаздан сонг къалгъан ашын, сувун ашаса, арив болур, иншаллагь. Уьч затны сюедир деп айта Аллагь шу Рамазан ай, Пайхаммарыбыз айта. Уьч затны Аллагь сюедир: تعجيل الفطر وتأخير السحور وضرب اليدين إحداهما الأخرى في الصلاة. Уьч затны Аллагь сюедир деп айта. Биринчиси, оразаны алгъасап ачмакъ. Шону сюе. Намаз чакъыргъаны, оразаны ачгъанын сюе Аллагь. Экинчиси, эртен намаз чакъыргъынча шагьардан деп айта, сагьурдан, тавукъдан деп айта бирлер. Эртен туруп ашамакъ, эртен намаз болгъунчагъа. Шо ашамакъны да бираз эртен намазгъа ювукъ этип ашамакъ. Биревлер бола чы, гече геч ятаман, ашап ятып къаламан деп. Бу эртен намаз чакъырмакъгъа ювукъ этип ашамакъ. Шо эртен шогъар деп айтып белсенмек, ораза тутгъангъа ашайман деп айтып. Шо Аллагь сюеген ишдир. Уьчюнчюсю де Аллагь сюеген иш, бир къолну бириси къолну уьстюне уруп тутуп токътамакъ намазны ичинде. Намаз ичинде къол байламакъ. Кёп намазлагъа бармакъ, жамаат намазлар, таравигь намазлар, гече Рамазан ай айрокъда шу уьч де затны сюедир Аллагь. Биринчиси болду чалт оразасын ачмакъ, экинчиси болду эртен шагьардан туруп ашамакъ, уьчюнчюсю болду намаз кёп къылмакъ. Шу уьч де затны Аллагь лап кёп сюе Рамазан айны ичинде. إن الملائكة يصلون على المتسحرين، السحور بركة كلها فلا تدعوه ولو بجرعة ماء деп айта гьадисде. Малайиклер дуа этедир, эртен туруп шагьардан ашайгъанлагъа малайиклер дуа этедир деп айта. Эртен туруп шагьардан ашамакъны ичинде кёп берекет бардыр деп айта Пайхаммар. Эртен туруп ашамагъа ёкъ буса кепигиз, эртен туруп ашамагъа аппетитигиз ёкъ буса, туруп сув сама ичигиз деп. Шо вакътини шулай сыйлап, шо вакътини къоллагъыз деп айтып, шулай гьадислер бар, къардашлар. Булай сыйлылар кёп бар, Рамазан айынча этсе сыйлы болагъан, къардашлар. Бу Рамазан ай Аллагьу Таала оьзюгер ибадат этгенлени шулай сыйлайдыр. Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «من صان نفسه ودينه في شهر رمضان زوجه الله الحور العين وأعطاه الله قصرا من قصور الجنة، ومن عمل سيئة أو شرب مسكرا أحبط الله عمله», — деп айта. Ким Рамазан айны ичинде динин де сакъласа, ким Рамазан айны ичинде къаркъарасын да сакъласа гьарамдан, динин де арив юрютсе деп айта, Аллагьу Таала шо адамгъа женнетде гьюрю къызлар онгарадыр. Аллагьу Таала шо адамгъа женнетде къалалар тикдиредир. Рамазан ай айрыча гьарамдан сакъланмакъ. Амма ким Рамазан айны ичинде яман амаллар этсе, ичкилер ичсе деп эсгере Пайхаммар, эсиртеген затланы ичсе, Аллагь шону этген амалларын да пуч этип къоядыр. Шо саялы, къардашлар, гьакъылы бар адамлагъа, оьзлерин муъминлерден санайгъан адамлагъа тийишлидир бу айны айрыча гьюрметин сакъламагъа. Огъар тийишлидир, бизге тийишлидир, бусурманлагъа, бу айны ичинде къурсагъыбызны ачдан тазалайгъанда йимик, сакълайгъанда йимик, ашамай-ичмей турагъанда йимик, юрегибизни ачувдан тазаламагъа, гюнчюлюкден тазаламагъа, бусурманлагъа ачув тутмакъдан, хатир тутмакъдан тазаламагъа, гёзяманлыкъдан тазаламагъа, шу кепде таза кюйде гишини артындан сёйлемекден тазаламагъа, гёз булан арамгъа къарамакъдан тазаланма тарыкъ. Шулай амал, эрши, асси ишлени де къоюп, оразалар да тутуп, о заманда да Аллагьдан къоркъгъан кюйде токътамагъа тийишлидир, къардашлар. Неге тюгюл эсе, Аллагь айта: «بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يتقبل الله من المتقين». Гертиден де Аллагь къабул этедир оьзюнден къоркъгъан къуллар этген амалны деп айта. Бу Рамазан ай башгъа заман йимик оьзюню йибермеге ярамай, къардашлар. من أفطر يوما من رمضان من غير رخصة رخصها الله ولا مرض لم يقضه صوم الدهر كله وإن صامه деп айта токъташгъан гьадисде. Ким деп айта Рамазан айны бир гюню оразасын ачса, шариатда гёрсетилинген бир узрусу болуп тюгюл эсе, сапарда болуп, сапарда къыйынлыгъы болуп, яда, мисал, шулай бир авруву болуп, аврув себепли, ораза себепли аврув гючлене буса, яда, мисал, яшгъа токътагъан къатын болуп, оьзюгер яда яшгъа къыйынлыкъ бола деп айтып, оразаны ача буса, яда, мисал, яшны эмдиреген къатын гиши болуп, оьзюгер яда яшгъа зарал бола деп айтып, оразаны ачмакъ, муна шу мен эсгерген узрулар шариатда къабул этилинген узрулар. Шу узру болмай, башгъа узрулар булан оразаны ачса деп айта, шу адам 100 йыл ораза тёлеп тутса да, шу вакътисинде, Рамазан айны оьзюню вакътисинде тутгъан оразаны даражасына шону оразасы етишмес деп айта гьадисде, къардашлар. Ярай энди башгъа причиналар излемеге. Эртен туруп ашап да болмайман, гюндюз ораза тутмакъ къыйын деп айтагъанлар бар дей. Олай мен стройкада ишлеймен, ишлейген сайын ораза тутмакъ къыйын деп айтагъанлар бар дей. Гьасили калам, ораза тутма сюймейгенлер нече тюрлю причинаны айта дагъы, къардашлар. Муна шулай причиналар булан оразаны ачса, я къышда тутуп къоярман, гюнню къысгъа заманында деп айтып ачмакъ, шу адамны лап да авлиялыгъыдыр, къардашлар. Неге авлиялыгъы? Неге тюгюл эсе, 100 йыл ораза тутуп къойса да, шу вакътисинде тутгъан бир гюнню даражасына етишип болмайгъан саялы. Къыямат гюн шу вакътисинде тутгъан бир гюнню даражасын Рамазан ай ораза тутгъанлагъа береген заманда, шу башгъа заман, шу Рамазан айда къалгъан оразасын тёлеген адамгъа даража ёкъ. Огъар бар борчдан къутулмакълыкъ. Тёледи, борчундан къутулду. Савап. О саялы ишлегенден къайры, ишлегенден къайры, къуллукъ ашгъа ашамай, ишлемей. Гелим гелеген иш яхшы болмаймы да, къазанмакъ яхшы болмаймы да ишлегенден къайры. Шу ишлегенден бизге бир къаркъарабызны къыйын тёгеген зат шу Рамазан айны оразасы да. Оразаны тутгъандан къайры, борчундан къутулсун, менден гетсин, есине етмесин деп айтып тутмай оразаны. Арив, шунда китапда эсгерген кюйде, гьадислерде эсгерилген суннатларына юрютюп тутсакъ, ахыратда кёп уллу даражалар бола, къардашлар. Бир дагъы гьадисде Пайхаммар алайгьиссалам эсгередир, къардашлар: «من سرق في رمضان أو زنى أو غصب أو انتهك حراما أو شرب خمرا أو تعدى ظلما لم يتقبل الله منه صرفا ولا عدلا ولعنه هو وملائكته إلى مثله من الحول». Ким Рамазан айны ичинде урласа деп айта Пайхаммар алайгьиссалам. Ким Рамазан айны ичинде зина этсе деп айта. Ким Рамазан айны ичинде гьарамгъа гирсе деп айта. Ким Рамазан айны ичинде ичкилер ичсе деп айта. Яда буса бир башгъа адамгъа зулму этсе Рамазан айны ичинде деп айта. Аллагьу Таала шу зулмуланы, шу гюнагьланы эте туруп, бир адам ибадат этип къойса да, шону ибадатын Аллагь къабул этмес деп айта. Суннат ибадатын да, борч ибадатын да Аллагь къабул этмес шону деп айта. Аллагь оьзю де, Аллагьны малайиклери де шу адамгъа гелеген Рамазан ай болуп къалгъынча налат берип турадыр деп айта. Уллу къоркъунч тюгюлмю, къардашлар? Шу Рамазан айны ичинде гюнагьгъа гирмек, о адам артда тавба этемен деп айланар, артда яхшы амаллар этермен. Шогъар ошагъан башгъа гюнагьлар да. Нече дёрт-бешисин эсгерди Пайхаммар алайгьиссалам гьадисинде. Шунда биз билебиз шу уллу гюнагьланы Аллагь гери ургъан. Шоланы къайсын этсек де шу Рамазан айны ичинде Аллагь бар халкъгъа рагьму этип турагъан шу ай, биз оьзюбюзню Аллагьны ва малайиклени налатыны тюбюне салып къоймагъа болабыз, къардашлар. Шо саялы шулай болуп къалмакъдан Аллагь сакъласын, я Аллагь. Нечесе бардыр, къардашлар, къурсагъын ач этип ораза тута. Гечелер де таравигь намазлар къыламан деп таравигь намазлар къыла. Оьзю шу эсгерген гюнагьланы юрюте Рамазан ай. Этген ибадатына савап чы къайдан болсун, бу гюнагьлары озуп, Аллагьны налатыны тюбюне тюшюп къалалар бардыр нече де. Шо саялы шо затлардан сакъ болмагъа тарыкъ. Аллагь гьарам этген къайсы иш буса да, гечелер жыйылып карта ойнай буса, мисал учун, гечелер жыйылып гишини артындан сёйлей буса, мисал учун, кёп мисаллар бар гелтирсе, она шолай гьарам затлар булан машгъул адамланы Аллагь налат берсе тюгюл эсе, Аллагь огъар рагьму этмейдир, къардашлар. Аллагь налатындан Аллагь сакъласын. Аллагьны рагьмусуна Аллагь насип этсин. Рагьмусуна тийишлилерден болмагъа Аллагь насип этсин бизин. Бизге Аллагьу Таала бу Рамазан айны сыйламагъа тавфикъ берсин, къардашлар. Гетген жума биз етти гечесини таравигь намазыны савапларын эсгерген эдик, къардашлар. Гьали бир гелеген жума болгъунча да бир-эки савапларын эсгерейим, бираз узакъ боламса да. Сегизинчи гече таравигь намаз, бу гече сегизинчи гечеси. Сегизинчи гечени таравигь намазын къылгъан адамгъа Аллагьу Таала Ибрагьим пайхаммарны къырыйына, Ибрагьим пайхаммаргъа берилеген даражаны бередир деп айта. Тогъузунчу гечени таравигь намазын къылгъан адамгъа Аллагьу Таала бизин пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи васалламгъа даражасы етишмесе де, шону къырыйына Аллагьу Таала шону хоншулугъуна жыядыр деп айта. Шону ибадаты йимик, ибадат этгенде йимик даража бередир деп айта. 10-нчу гечени таравигь намазын къылса, Аллагьу Таала о адамгъа дюньяны ва ахыратны насибин, талайлылыгъын, яхшылыгъын бередир деп айта. 11-нчи гечени таравигь намазын къылгъан адам анадан тувгъан нариста яш нечик тазалана буса гюнагьдан, шо кепде гюнагьдан тазаланадыр деп айта. 12-нчи гечени таравигь намазын къылгъан адам къыямат гюн Арасат майдангъа чыгъажакъ. О адамны бети шо 15-нчи гече тувгъан ай, толгъан ай нечик арив ярыкъ бере кёкге, шону йимик нур бере туруп, нурлу бети булан къыямат гюн Арасат майдангъа чыгъажакъ деп айта. 13-нчю гечени таравигь намазын къылгъан адам гьар бир яхшылыкъдан къутгъарылгъан адам, гьар бир яхшылыкъ оьзюгер болуп, гьар бир яманлыкъдан къутгъарылгъан адамдыр шо деп айта. 14-нчю гечени таравигь намазын къылгъан адам, шо 14-нчю гече таравигь намаз къылгъан адамлагъа къыямат гюн болгъан заманда малайиклер оьзлер эретуруп, Аллагьым дагъы, шо адамлар гертиден де таравигь намазлар къылды деп айтып шагьатлыкъ этежек деп айта. Малайиклер бир адамгъа шагьатлыкъ этсе, Аллагь о адамгъа шексиз рагьму берер деп айта, къардашлар. Аллагьны рагьмусу барыбызгъа да болсун. Къылгъан ва къылажакъ таравигьларыбызны Аллагь къабул этсин. Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь, бу сыйлы бизге берген бир айлыкъ шу байлыгъыбызны толу кюйде къазанч этмеге, Аллагьны разилигин алма Аллагь барыбызгъа насип этсин, я Аллагь. Къардашлар, бу Рамазан ай, сиз барыгъыз да билесиз, гьар йыл бизин юртубузгъа кёп закат акъчалар жыйыла. Байлар закатын чыгъара. Шо закатланы, сагьланы уьлешеген кююбюз бола бизин. Биревлер яхшылыкъ этип бизге, жамаатыбызгъа, валлагь, пакъыр-мискинлер, арив ярлы турагъанлар оьзюню ярлылыгъы булан талчыкъмасын шу байрамны, байрамны арив сююнюп оьтгерсин деп айтып, Аллагь гёрсетген борчундан да къутгъарылмакъ учун закат чыгъара. Шону бизге межитге алып гелип бере, бизде списогу бар, шону булан биз шону уьлешебиз, къардашлар. Шо закатны озокъда гелгенде юрт агьлугъа кёмек бола деп сююнсек де, шо сююнмече гьалны къоймай къоя жамаат, башыбызны сёйлей туруп, къардашлар. Шунда сиз билме тарыкъсыз, мени ата-анам да, биревюм де шунда юртда ёкъ. Биревге предвзято, орусча айтгъанда, биревге хас этип кёмек этмек деп айтагъан къастыбыз да бизин ёкъ. Биз сюебиз, адамлар гелтирип шо закатны бизге бергенден къайры, къардашлар, шону лап да тийишли адамлагъа бермеге сюебиз. Шо ишге сизин кёмегигизни де тилейбиз. Очар-очарда олтуруп, валлагь, тийишсиз адамгъа берип къойду, паланчагъа неге береди, тюкенчеге неге бермей эди деп айтып, шулай бизин башыбызны сёйлегинчеге, яхшылыкъ, «Ва таавану алал бирри ва такъва», дей Къуранда Аллагь. Яхшылыкъгъа бирев-биревге кёмек этигиз деп айта. «Ва ла таавану алал исми вал удван». Гюнагьгъа, душманлыкъгъа кёмекчи болмагъыз деп айта. Неге тарыкъ бизин башыбызны, межит башын сёйлемеге? Муна бугюн айта тураман сизге. Жумадан сонг биз вакиллер токътайбыз, шо списокну да алдыбызгъа салабыз, шо списокну биз бир дагъы рассматривать этебиз. Сонг юртну ичинде биз билмей етим болгъанлар болуп, мискин болгъанлар болуп, пакъыр болгъанлар болуп, дагъы борчгъа гирип къалгъанлар болуп, шулай къыйынлыкъгъа тюшюп турагъан адамлар бар буса, сизден тилейбиз. Артыбыздан сёйлемегиз, гелип шуланы яздырыгъыз. Шолагъа биз барып, арив проверка да этип, тергев де этип, гертиден шу сиз айтагъан кюйде гьалы бар буса шо адамланы, шо списокгъа биз къошабыз шоланы, къардашлар. Шо тилев сизге, муна бугюнден башлап, муна гьана, гелигиз, бирче жыйылып шу ишни этейик. Сонг бугюнден гьазирланайыкъ сагьлар чыгъармагъа. Сапаргъа чыгъагъанлар бар буса, гьалиден окъ чалтлыкъ этип чыгъараман деп айтып, Ораза байрамны закатын, сагьын чыгъарып къойма да ярай. Шо саялы шогъар да агьамият берип, шуну да, къардашлар, бирче этейик этеген затланы. Сонг, къардашлар, шу Избулла гьажи булан бир улан гелди, шу Дадашканы заправкасында ишлейген яш. Шо гелтирип бир определённый сумма, нече экенин айтмайым, акъча оьзюню заправкасында табылгъан, гелип заправить этди. Заправка этгенлигини акъчасын да берип, шу къалгъан акъчаны унутуп къойдум, шу заправка этеген ерни къырыйында шонда табулду шо. Ким экенин билмеймен дей, о яш да айта. Шу акъча тас этип, талчыгъып турагъан адамлар мени яныма гелсегиз, арив болур, иншаллагь. Шуну булан насигьатыбызны битдиребиз. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагьи ва баракатугь.